Kole ke u hūfanga atu mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku fai atu mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mo Maʻafu Palu, fakahoko atu ʻetau polokalama ʻoku fakauike ko eni, Fakaloto e Hala ko Tofa. ʻA e polokalama ko eni ko e polokalama ʻoku fai letiō, ka ʻoku ou fakaʻamu ke hiki mai pē ki heni, ke fai ʻaki ʻetau polokalama ko eni ʻo hotau kāingalotu ko eni ʻi he Facebook. Pea ʻoku ou fakatauange ʻoku tau mālie ʻa e tapu kotoa pē ʻo e moʻui, mo e meʻa ʻoku tau felōngoaki ai ʻi he ʻaho ni. E fanga kiʻi manupuna ʻoku hivehiva mei he ʻoku nau fai fakafetaʻia ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke tau kau fakataha mo kinautolu he ʻaho ni ʻi he hiva fakafetaʻi, mo fakafetaʻia hotau ʻEiki he ʻofa tauhi kuo ne fai maʻatautolu he tapu kotoa pē, kotoa pē ʻo e moʻui. Kuo ʻomai ʻa e lēsoni ko eni kiate kitautolu, ko e lēsoni ʻoku pehē, ko 1 Tīmote vahe 1, pea ko e veesi 12 ki he 17. Pea ko hono fakakaveinga ki he fakakaukau, ko e pōlepoleʻanga ʻo e Kalisitiane. Ko e pōlepoleʻanga ʻo e Kalisitiane. He ko e hā ha meʻa ʻe pōlepole ai e Kalisitiane? Ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻi he 1 Tīmote vahe 1 veesi 12 ki he 17. Te u lau atu ia pea toki fai mei ai ʻetau fakalaulauloto. ʻA ia ʻoku pehē: ʻOku ou fakafetaʻi kiate ia naʻa ne fakamafeia au, ʻio, kia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene lau au ko e tokotaha ke ala falalaʻanga, heʻene fokotuʻu au ki he lakanga ni. Neongo ko e tokotaha au naʻe laukovi ki he ʻOtua ʻi muʻa, mo fakatanga mo pauʻu, ka naʻe fai meesi kiate au koeʻuhi naʻa ku fai taʻeʻilo pē he ko e taʻetui. ʻIo, naʻe mātuʻaki ʻope mai ʻa e kelesi ʻa hotau ʻEiki, pea ō mo ia ʻa e tui mo e ʻofa, ʻa ia ʻoku tuʻu ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE, ʻoku moʻoni ʻa e lea, pea taau ke tali ʻe he loto kotoa. Naʻe haʻu ʻa Kalaisi Sīsū ki māmani ke fakamoʻui ʻa e kakai angahala, ʻa ia ʻoku ou fungani ai. Ka naʻe fai meesi kiate au koeʻuhi ko e meʻa ni, koeʻuhi ke fakahā ʻe Kalaisi Sīsū ʻiate au, ko e fungani angahala, hono kātokātoa ʻo ʻene kātaki, moʻo taipe maʻanautolu te nau tui falala kiate ia ʻamui, ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ke ʻo e Tuʻi ʻitāniti, taʻeʻauha, ko e taʻehāmai, ko e ʻOtua pē taha, ke ʻo ʻEne ʻAfio ʻa e fakaʻapaʻapa mo e kolōlia, ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Ngaahi meʻa ke pōlepole ʻa e Kalisitiane. ʻO moʻoni foki, ʻulungaanga ko eni ko e pōlepole, pe ko e ʻafungi, ko e faʻahinga meʻa ʻoku tau feinga ke taʻofi ki ai e moʻui ʻa e Kalisitiane. Tau ʻilo he ʻaho ni, ʻe faʻahinga feinga ko eni ke fokotuʻu maʻu e moʻui fakasōtoma, tokua ko e moʻui ia ko e meʻa nōmolo pē ia, tokua moʻui ia ki he kakai. ʻOku nau ʻohake eni nautolu mo e pōlepole, ia ʻe ʻulungaanga ko e pride, ʻo ʻomai ia ko e taha ia, tokua e ngaahi ʻulungaanga ʻoku taau ke kau ia he ngaahi ʻulungaanga lelei ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e ʻuhinga e pride ko ʻete pehē, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ʻi māmani, ko au pē. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ki ai, pea ko e meʻa eni te u fai, tatau ai pē pe tokanga mai ki ai ʻa māmani ia pe ʻikai. ʻA ia ko e faʻahinga fakaʻaiʻai ʻo e moʻui fakasōtoma ʻoku fai ʻe he kakai ko eni he society ʻaho ni. Naʻa nau hanga ʻo ʻohake e faʻahinga fakakaukau ko eni tokua ko e fakakaukau ia ʻoku tonu ke fakalotolahiʻi ʻaki e kakai kotoa pē ʻoku nau pehē ʻoku nau kiʻi ʻi ai haʻanau kiʻi fakakaukau fakasōtoma, ke nau haʻu kinautolu tokua ki tuʻa ʻo tala mai, nau pōlepole kinautolu heʻenau moʻui fakasōtoma, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ia ʻoku tui ki ai e kakai, ko e meʻa eni ia te u fai. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomai kiate kitautolu he ʻaho ni ʻa e meʻa ʻoku totonu ke pōlepole ai e Kalisitiane kotoa pē. Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke tau fiefia, ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke pōlepole ai e Kalisitiane? Ko e hā e meʻa ʻoku totonu ke lau ʻe he Kalisitiane ko ʻene pōlepole ʻana ʻoku makatuʻunga ai e ngaahi meʻa ko eni? Pea ʻoku talanoa ʻi he tohi 1 Tīmote, ko e talanoa ko eni ko e fakaʻosiʻosi ʻene moʻui ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea ko e ngaahi meʻa mahuʻinga eni ko ʻene moʻui. Ko e meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu heni, ko e makatuʻunga eni ki he meʻa ʻoku totonu ke pōlepole ai ʻa e Kalisitiane. ʻA ia ʻoku totonu ke hangē ko eni, hangē ko e fakakaukau ko eni ʻa e kau kei. Tau pehē tautolu, ko e meʻa eni ʻoku tuʻu ai ʻeku moʻui, meʻa ʻoku tuʻu ai hoku mahuʻinga. Tatau ai pē pe tui mai ha taha ia ki ai. Ka ko e meʻa eni ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua. So ko e meʻa ʻoku mau kehekehe ai. Ko e meʻa ʻa e kei, ko e meʻa pē ʻoku tala mai ʻe ia. Ko e meʻa ko eni ʻoku tau pōlepole ki ai, ko e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola, taau ke pōlepole. Ko e meʻa lalahi ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, tau pōlepole ʻi hono lau kitautolu ʻe Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki. Sio ki he talanoa ʻa Paula ko e veesi 12. ʻOku ou fakafetaʻi kiate ia naʻa ne fakamafeia au, ʻio, kia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene lau au ko e tokotaha ke ala falalaʻanga. Tau fiefia maʻu pē pehē ko e tokotaha ʻoku kau he lau. Sio ko ʻetau lea faka-Tonga ʻe tau pehē tau kau he lau, pea lau he kau. Ko Ko e ʻuhinga foki kapau te tau kau he lau, ko e ʻuhinga ko e kakai nautolu toʻotoʻo mai, filifili mai mei he fuʻu kakai tokolahi ʻoku nau fakaʻamu ke nau aʻusia ʻa e faʻahinga mafai, pe ko e faʻahinga tuʻunga, pe ko e faʻahinga monūʻia ʻoku tau aʻusia. Ka ʻoku ʻikai ke nau kau nautolu ai, ka ko tautolu ʻoku tau kau he lau. ʻOku anga fēfē hoʻo kau he lau ʻa e ʻOtua? Talamai ʻe Paula, ko au eni, fakafetaʻi ki he ʻEiki, kia Kalaisi Sīsū ko hotau ʻEiki, koeʻuhi ko ʻene lau au. So ko e meʻa naʻe lau, naʻe polepole ʻa Paula ai, koeʻuhi kau ia he lau ʻa Kalaisi Sīsū. Fēfē koe? ʻOku ke kau he lau ʻa Kalaisi Sīsū? Ke neongo ʻoku ke falalaʻanga ke ʻatu kiate koe ha lakanga. ʻA e lakanga ko ena ʻoku ke maʻu, pe ko e tamai koe, pe ko e faʻē koe, pe ko e foha, pe ko e ʻofefine koe, pe ko e hā hao lakanga he siasi. Ke ongoʻi, ko e ʻuhinga e meʻa naʻe lau koe ʻe Kalaisi, ko e mahuʻinga. ʻAho ni ʻoku tau feinga ke maʻu hotau mahuʻinga mei he ngaahi meʻa ko ena ko e fili fakapolitikale tokua, fili e kakai he fakapolitikale, fakatamai he niʻihi ʻiate kimoutolu heni he Facebook ʻa tokua, ke ʻalu atu ʻo kau he fili. Fakamolemole atu ā moutolu, sai pē fili ia, ko e meʻa lelei pē, ʻoku faʻa maʻu ki ha kakai ke nau ō ʻo kau ai. Ka ʻoku mou ʻilo, mahuʻinga ange e fatongia e faifekau ʻi ha toe fatongia fakapolitikale. Fanongo mai heni, ko e fatongia e faifekau, ko e fatongia fakapolitikale ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka meʻa te u toe fie ʻalu ai, tuku hifo au ke u ʻalu ʻo kau he fai fatongia he puleʻanga ko eni ʻo māmani. Ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e puleʻanga mahuʻinga taha ia, ke te hoko ko hono minisitā. Pea ʻoku ou fiefia au, he ʻoku ou kau ko e minisitā ʻo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Lau he kau, tatau mo Paula. Naʻe anga fēfē hono lau ʻo Paula he kau? Ko e meesi pē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa hono ua ia. Talamai ʻe Paula kiate kitautolu, taha e meʻa ʻoku totonu ke tau pōlepole kau Kalisitiane, ko e ope mai ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Ope mai ʻene kelesi. Sio ki he veesi 14, ʻio, naʻe mātuʻaki ope mai ʻa e kelesi hotau ʻEiki, pea ō mo ia ʻa e tui, pea mo e ʻofa. ʻA ia, ko e ʻuhinga ko e kelesi ʻa e ʻOtua naʻe ope mai, ʻuhinga naʻe ope mai, naʻe mahua mai. Naʻe tafe mai ʻo aʻu mai kiate au. Pea haʻu e kelesi ko ē ʻo ʻomai fakataha ʻa e tui ki hoku loto, pea mo e ʻofa, ke u ʻofa ki he ʻOtua, ke u tui ki he ʻOtua, pea ke u ʻofa ki he kakai kotoa pē. Kāinga, ko e meʻafua ʻo ʻetau tui, ʻa ʻetau ʻofa ki he kakai kotoa pē. Taimi lahi he ʻaho ni, talamai ai kapau te tau lea ki ha kakai, talaange kiate kinautolu ko e tui hala ʻoku nau fou ai. Pe te tau lea ki ha taha, talaange ʻoku hala e meʻa ʻoku ke tui ki ai. Tokua tala ʻoku tau taʻeʻofa, pe ʻoku tau ʻafungi. Ka ko e meʻafua ia ʻo e ʻofa, ko ʻete ala atu, ko ʻete aʻu atu ke fakahaofi ha taha mei he tuʻutāmaki ʻo heli, ʻa eni naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, naʻe ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e ʻofa, ka naʻe taʻeʻoua e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo hifo hono ʻAlo. So ko e meʻa ʻoku tau ʻilo e ʻofa. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e fakahaofi kitautolu mei heli. Ko e ʻofa, ʻa ʻetau aʻu atu ʻo fakahaofi ha taha mei heli. Talamai ʻe Paula, naʻe ope mai ʻene kelesi. So ko e meʻa ʻoku pōlepole Kalisitiane. Ko e pōlepole Kalisitiane pē, naʻe faifai pē ʻene moʻui ʻana pea ne tuʻutuʻuni ke tui kia Kalaisi. Ka ke tau lava ʻe tautolu fai foʻi meʻa ko ia. He ʻoku ʻikai kiate kitautolu, ko e kau vaivai, tau mate kitautolu ʻetau ngaahi angahala, pea ʻoku ʻikai kiate kitautolu ha mafai, ha mālohi ke tau tafoki ʻa ko ʻetau tui ʻiate kitautolu pē ki he ʻOtua. Ka ko e kelesi ʻa e ʻOtua naʻe ope mai, naʻe aʻu mai. Pea haʻu e kelesi ko ia, ʻa ia ko e kelesi ko hono ʻuhinga ko e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ʻomi, ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ʻikai ke kau ai haʻatau lelei, ʻikai ke kau ai haʻatau māʻoniʻoni, ʻikai ke kau ai haʻatau lotu moʻoni. Naʻe hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai, lilingi mai ʻene ʻofa, fili pē ʻe he ʻOtua kitautolu hangē ko ʻene fili ʻa Paula, lilingi ʻene ʻofa, pea hoko ʻene ʻofa ko ia he loto ʻo Paula ko e kelesi ia ke tui ʻaki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, kapau ʻoku ke tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ko koe. Ko e kelesi ia ʻa e ʻEiki ʻoku ngāue ʻiate koe. Kapau ʻoku ke ʻofa ki he kakai kotoa pē, pea kapau ʻoku ke ongoʻi ko e tokotaha koe ʻoku ke ʻofa ki he kakai ke fakahaofi kinautolu mei heli, ʻoku ʻikai ko koe. Ko e kelesi ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ngāue ʻiate koe. Ko e pōlepoleʻanga Kalisitiane, ko e ʻuluaki, kuo lau ia ʻe he ʻEiki ko e tokotaha mahuʻinga, ke ʻange ki ai hano lakanga ʻi he lotu. So ko e meʻa mahuʻinga ē, te kau kita he lau, ʻomai ʻe he ʻOtua hato lakanga ke malangaʻi e kosipeli. Ko e meʻa naʻe ʻange kia Paula. Ko e meʻa ko e kau ia he lau ʻa e ʻOtua. Ko e maʻu lakanga he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Te maʻu lakanga he puleʻanga fakapolitikale ko ia, ko ʻete ngāue ko e malangaʻi e kosipeli. ʻIkai ngata ai, ka kuo ope mai e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua, ne ʻomi ʻe ia e tui ʻo ʻai ki hoto loto, fakafonu ai ʻa e tui pea tafe atu ia ko e ʻofa. He kuo ō mo ia ʻa e kelesi, kuo haʻu e kelesi, kuo haʻu ia mo ia ʻa e tui mo e ʻofa. Ko e kelesi pē ʻa hotau moʻui, kāinga. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻatau māʻoniʻoni ʻe taha, ʻoku ʻikai ko tautolu naʻe fakatomala. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua naʻe aʻu mai ʻo ne hanga ʻo fakatafoki kitautolu, koeʻuhi ke tau tui ki he ʻEiki, koeʻuhi ke tau fakatomala, ke tau tafoki, ke tau fakaongo kiate ia ʻa hotau pē. Fakaʻosi leva, talamai, ko e kātaki ʻa e ʻOtua. Ko e kātokātoa e kātaki ʻa e ʻOtua, fakahā ia ʻi hono liliu kitautolu ke tau hoko ko e kakai lotu. Sio, ko e meʻa mahuʻinga. Talamai kiate kitautolu ʻe Paula he veesi 16, koeʻuhi ke fakahā ʻe Kalaisi Sīsū ʻiate au ko e fungani angahala, hono kātokātoa ʻo ʻene kātaki, mo taipe maʻanautolu te nau tui falala kiate ia ʻamui, ke maʻu e moʻui taʻengata. ʻA ia ko hono ʻuhinga pē eni. Kapau naʻe lava ke fakamoʻui ʻa Paula, ʻa e tokotaha ko ē naʻe ʻalu holo pē ia ʻo tāmateʻi e kau Kalisitiane koeʻuhi ko ʻenau Kalisitiane. Kapau naʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo fakahā ʻia Paula ʻa e lahi ʻo ʻene kātaki, ke ne lava fakamoʻui ha taha pē, ke ne lava ʻo lau ʻa Paula, ke kau ʻa Paula he lau ʻa e ʻEiki. Pea opeope mai ʻene kelesi kia Paula, ke ne hanga ʻo liliu ʻa Paula. Pehē leva ʻe Paula, ko e taipe. Ko au ia ko e taipe. Ko e taipe au ʻo e kelesi mo e kātaki ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi, kapau ʻoku lava ke fakamoʻui au, ʻe lava ke fakamoʻui ha toe taha pē, kāinga. Ko e lava ke fakamoʻui au, ko e fuʻu mana ia ʻa e ʻOtua. Fuʻu mana ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga taimi ʻe taha pē tautolu fakamoʻui pē ʻOtua e kakai lelei. Mole ke mamaʻo. Mole ke mamaʻo. ʻOku tatau tofu pē loi ia pea mo e tāmate. He ko e ongo fekau kehekehe pē ʻe ua ʻo e fekau ʻe 10. Mahino teʻeki ke tāmate au, teʻeki ke feʻauaki, ka ko e loi. ʻOku fakamate tatau pē loi mo e feʻauaki mo e tāmate. Pe ko e hā hoʻo angahala ʻaʻau, ka tau tuʻu kotoa pē ʻi he ʻOtua ko e kau angahala kotoa pē. Pea ʻoku fakataipe ʻiate kitautolu kotoa pē, hangē ko Paula, fungani ʻo e kau angahala, ʻa e lahi ʻo e kātaki, ʻa e kātokātoa ʻo e kātaki ʻa e ʻOtua. Ko e fakataipe. Kapau ʻe fakamoʻui ha taha hangē ko Paula, ʻe lava ke fakamoʻui koe. Pea mo au ke ne tāpuakiʻi kimoutolu kotoa pē ʻoku mou faʻa meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni ʻi he fale ko eni Facebook, ʻetau siasi ko eni Facebook, pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoatu ke tau felotuʻaki, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua koeʻuhi ke maʻu e faingamālie ʻo e moʻui ke tau ʻinasi ai, ke fai ai hano malangaʻi e kosipeli ʻoku ne fakahā ʻete kau he lau ʻa e ʻOtua. Ne hanga ʻo ope mai ʻene kelesi ʻo ʻomi e tui mo e ʻofa ki he ʻOtua, ʻofa ki he kakai kotoa pē, ke fai ai hono malangaʻi ʻo ʻene kosipeli. ʻOku ou fakamālō lahi atu he mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ko eni. Mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.